Wel, croeso I bawb i'r Babell Lein yn yr Eisteddfod Amgen I lansio nofel newydd Gwion Hallam, sef Adnabod, dyma hi. Felly, croeso I chi gyd I wrando ar y sgwrs fach yma rhwng Gwion a finna. A mae Gwion, wel, falle ddim yn llythrenol dafliad carreg o fan hyn, ond tasa cerig yn gallu bwnsio rhyw dwy'n y dair bwns o fysa'n cyrraedd draw fyna at y tîm. Sut hwyl, Gwion? Tas y fi'n gweiddi, mae drws y balcony yr agwn yn, tas y fi'n gweiddi wrth i'n gallu clywed fi felly. Fi'n dda iawn, diolch. Mae'r plant o gwmpas, so gewn ni weld os gewn ni lonydd. Wel, cyn I ni fynd at y nofel I hun, dyna o'n eisiau gofyn I chdi, sut mae'n mynd efo pedwar blant yn y cyfnod clo yma? Mae e wedi bod yn iawn, hynny yw, mae pawb a'i gwyn, mae'n siŵr. Hynny yw, pan fi'n teimlo ar y ngore, mae wedi bod yn fraint ac yn hyfryd ac yn arbennig cael treulio mwy o amser gyda nhw. Ond ar y diwrnodau gweithio, mae wedi bod yn uffern ar y ddaear. So, na, ti'n bod, mae Leri, athrawes di Leri, mae hi wedi bod yn brysur iawn gyda'r ysgol, yn wedyn yr wythnosau ola, ond yn ystod y clo cyntaf fyd. A wedyn dwi wedi gallu bod yn hynod o hyblyg a peidio gwneud gwaith swyddogol. Wel, ti'n meddwl, dy brysurdeb efo'r plant, ac wel, mewn sawl maes, ti'n bod ti'n creu rhaglenni, ti'n sgriptio, ti'n ymgyrchu dros Annibyniaeth I Gymru efo Yes Cymru, a myrdd o bethau eraill yn creu'r holl rhaglenni a'r clipiau diddorol tu hwnt yma. Dwi'n meddwl falle bod ni yn tueddu di gysylltu di efo barddoniaeth, a hynny falle yn sgil yr gamp yn ysteddod môn, dair blynedd yn ôl. Da ni'n cofio hynny wrth gwrs. Ond miwt I wedi cyhoeddi nofel o'r blaen yn dom, nes di gyhoeddi Credadun, nath ennill Gwobr Tîr na Nog yn 2006. Ond dyma ni cyhoeddi nofel I oedolion. Llongyfarchiadau I ddechrau, dwi ddim wedi llongyfarchu. Ond dwi'n ymwybodol bod hon wedi bod ar y gweill ers peth amser gynt I, a dwi'n digwydd gwybod hynny achos ges i'r fraint o etifeddu'r gwaith o olygu hon. Mae braint, Mari. Yn sicr. Hospital pass, beth maen nhw'n gael yno. Na, mae ar y gweill ysbel, ti'n iawn. A ti'n meddwl, ti'n disgwyl felly bod ti'n troi a bod ti'n edrych yn debygach I, ti'n meddwl, y gwyddoniadur neu rhywbeth o ystyried fan amser fyddi treulio'n sgwennu hi. Ond, na, mae wedi bod ar y back burner, dyna'r term cywir am flynyddoedd, a mai oedd hynny yn eb arall, a fi'n ddiolchgar I Gomer am ei hymynedd. Dwi'm yn gwybod, cyd digwyddiad yw e, falle mae hon o bosib yw'r nofel Gymraeg ola I Gomer gyhoeddi. Nid disgwyl am hon yw'r broblem wedi bod, ond na, mae'n... Fi'n ddiolchgar I bobl sydd wedi cadw gofyn. Fe gafon ni lansiad y nofel yn Palas Print, siop lyfrau'n Cynarfon. Fi'n nabod yn siop yn iawn, wrth gwrs. Gafon ni lansiad fyna, achos fe ddechreuais I hon y gwyd y gwir pan oedd gyda fi swyddfa uwch ben Palas Print am gyfnod, am rai blynyddoedd. A mae hynny blynyddoedd lawer nôl. Dwi'n gwybod os dwi eisiau cyfadde'n union faint. Ond cyfuniad o'r ffaith, ie, mod I yn trio wneud gormod o bethau. A ddim yn llwyddo I wneud popeth yn iawn. O bell ffordd, ond hefyd, achos doedd I ddim yn gweithio, na'r bydd rhaid i'r darllenwyr, os wnaeth rhywun ddarllen I, dwi ddim yn hir, geith y darllenwr darllenydd benderfynu os yw'n gweithio nawr, ond doedd I ddim yn gweithio fel oedd hi. Oedd hi'n dipyn o arbrawf, a mae dal elfennau, dim hynod arbrofol, ond mae'n jigsaw o nofel, ac o'n i'n trio gwneud rhywbeth i ddiddanu'n hunan yn fwy na neb arall ar y cychwyn, ac oedd e ddim yn mynd I ddiddanu'n neb arall. A fe wnaeth na fwy nag un golygydd a gweud y gwir, drio helpu. Fe wnaeth diweddar Tony Bianchi roi cyngor arbennig I fi. Fe wnaeth Tony ddarllen drafft hirach na hyn o lawer a gweud y gwir o'r nofel. A deud bod e'n licio lot o sgwennu, ond bod I ddim yn gweithio fel nofel. Wedyn, gymodd I flynyddoedd wedyn a fi wneud pethau eraill, a fel ti'n gweud yn trio wneud bywoliaeth a pob math o bethau ac ar plant. ond oedd rhaid dod nôl ati. Neu fydde ni byth yn cyhoeddi gyda Gomer yn rhannol, a bod yn hollol onest, ond hefyd o'n i eisiau gorffennu. Ac bod i'n deneuach, fi'n gobeithio ac yn hyderu bod i'n oli am ddarllen nadwy nawr. Yn sicr mae hi. A mae yna rhywbeth yn hyfryd am y ffaith bod hon wedi dechrau, os lici di, mewn siop lyfrau yn dydi. Ac wrth gwrs y lansiad yn Palace Print yn addas iawn. Dwi'n meddwl falle cyn bod ni'n mynd yn pellach, achos ti'n aml dalentog, ti wedi creu ffilm fach I hyrwyddo hon, ac
dwi'n meddwl bod y ffilm yn rhoi blas bendigedig i ni o, o un elfen o'r nofel. Be am wylio'r clip bach yma cyn bod ni'n mynd i'n pellach? Adnabod. Ac mae'r dyn sy'n ofnadw o debyg i fi yn rhyw fath o drio barfoni. Ynghegin i fyd, yn byw ac yn bod, mae'r botel o win yn llifon gyflymach na'r cerdd. Mae syllu ar sgrin wag i ddychymyg, a gwrando'r y lleiad yn chwythu drwy'r coed yn llenwi i feddwl ar nos. Mae'n crio'n ddim byd, ac am bopeth a mwy, yn galaru am ei fod fel y mae, fel y bydd nes i wraig ddod i wachub o'i hun. Ond rwy'n fardd, meddai'r dyn, gan bwnio ei frawddeg i mewn i brosesydd, rwy'n fardd, full stop. Mae'n frawddeg, yn ddechrau a'n ddiwedd, ac wedi ei rhoi mae'n eistedd yn ôl, cyn newid i feddwl yn llwyr. Mae'n dileu yr un gyntaf, a ffwnio un arall i'r sgrin. Rwy'n full stop. Nid fardd. A talnod yw'r dyn. Dim llai a dim mwy. Nid hyd yn oed colon neu goma a'i chynffon yn awgrym bod rhagor i ddod. A talnod heb gynffon yw'r dyn wrth y sgrin. Rhaid gwenu wrth feddwl. Mae sperm heb ei gynffon sy'n dod i ddim byd yw'r dyn sydd yn ymddwyn fel bardd. Y bardd heb gyflawni. Y dyn heb gynhyrchu dim byd. Ac mae'r dyn sy'n arswydus o debyg i fi wedi blino ar drio barddoni. Mae'n yfed ei wydr yn wag. Wel, Gwion, dwi wrth y modd efo darn at ti'n dweud, mae'r bardd yn full stop. Achos fel ddedis ti, mi oedd sgwennu hon yn brofiad o ryw stop start, fel mae proses sgwennu i'r rhan fwyaf ohono ni. Ac mae'r cymeriad yn fan hyn yn dydi yn sôn am, ti'n dweud, y dyn sy'n arswydus o debyg i fi sydd wedi blino ar farddoni. Dwi'n gobeithio bod hwnna ddim yn wir am Gwion Hallam. Na, mae rhaid bod yn hollol onest. Dwi'n mynd cael sgwennu yn hawdd o gwbl. A falle oedd arllen yn ofer fydd hynny'n amlwg. Ond mae'n elfennau, ti'n ti'n sgwennu hefyd, Mari, dos neb yn sgwennu mewn gwacter, a mae pob nofel am o'n ni yn gorfod cael ei gwreiddio mewn rhyw fath o brofiad o ran emosiwn yn beth bynnag. Ond na, nid fi yw'r cymeriad yna. Fel i ti'n gwybod o ddarllen y nofel, mae'n rhywun arall sy'n sgwennu y darnau yna, sy'n sôn am fe hunan. Ond na, pan sgwennes i'r cerddi na'n aib blynyddoedd yn ôl ar ôl y profiad o fynd i Bryn Seiont a gweithio efo pobl yn byw o dimensia, oedd e'n brofiad hynod o gyfoethog i fi, achos o'n i wedi teimlo mod i wedi sychu o ran sgwennu a mod i wedi rhedeg allan o beth ei ddweud. A felly oedd hynny'n broblem gyda'r nofel mawr cychwyn. Os nag oes gen awdur rhywbeth i'w ddweud, hynny yw, felly bod e'n swno'n beth yw'r gair, hunan ail neu'n hunan bwysig, yn uchel ail yn hunan bwysig, ond dwi ddim yn sgwennu os nag oes rhywbeth yn ynghymell i. Felly mae'n diogi o hynny, felly mae methu canolbwyntio ar un peth yw e, ond mae yna gymeriad yn y nofel sy'n llawn syniadau, sy'n llawn egni, sy'n llawn ysbryd creadigol, ond sydd ffili sianeli fe. A gallai uniaethu peth gyda hwnna yn bendant. Dwi'n ffeindio'n anodd iawn bodloni ar bob mathau o bethau ni ddim yn gwaith sgwennu. A dwi'n gwestiwn yn anhapus ar hyn dwi wedi sgwennu. Ti'n gyfarwydd ar nofel, Mari, drian ohono ti. Ac o wylio'r ffilm bach fer yna, ti wedi gweld felly'n barw bod yna linellau wedi newid yn rhannol er mwyn iddo fe weithio yn weledol, ond bod allan onest yn barod yn dechrau'n tincran, sydd yn wirion fi'n gwybod, mae rhaid tynnu llinell yn rhywle. Ond gysyn ni hwyl wneud y ffilm, gyda llaw, Noah a Moi na'r ffilmio a gwneud y peth, felly mae jyst yn ffordd o gadw nhw'n bant o ddi ar yr Xbox hefyd, ac i offer ffilmio i tad yn neud rhywbeth. Ond
Na, mae sgwennu yn brofiad chwerwfelus i fi, tas i fi mwyn hollol onest. Dwi'n meddwl bod se lot o awduron yn medru uniaethu efo chdi, mae sgwennu'n rhyw waith creadigol yn anodd. A dyna pam, pan wyt ti'n llwyddo yn y diwedd, diolch mwch pa mor hir mae'n gymryd, mae yna rhyw, fel sy ti ddweud yn Saesneg, rhyw sense of achievement. Y deimlad oedd o pan nes ti gydio, pan ddodd hon drwy'r post a chael cydio yna fo tro cyntaf, oedd o'n brofiad? Ti'n sôn am chwerw felus, be oedd y profiad wrth gydio yn ddi? Rhyddhad, a gallu ffonio mam, a sel, pal a sprint, a gweud, ti'n gwybod beth, fi wedi gorffen y nofel. Ie, wel, na rhyddhad, a wrth y modd cael Christina i wneud y claw, Christina Banholzer, ffotograffydd sy'n byw yn y pentref yn hyn, a nath Christina gytuno i dynnu llun ar gyfer y clawr. Mi'n credu bod y clawr yn well na'r cynnwys, so fi'n hapus iawn ar y clawr, beth bynnag yn bysit i fewn, ond na, fe jyst yn... Ond eto, unwaith i fi'n dechrau darllen, dwi ddim yn gymaint o'r rhad i'n meddwl, ond gallwn ni bod wedi deud hynna'n wahanol, ond na fe. Ti'n galed iawn anach ti dy hun, swn i'n deud. Be am gael pwt bach o ddarlleniad, achos da ni wedi gweld yn y clip na, da ni wedi cael rhyw flas bach o gymeriad Henry, sy'n gymeriad diddorol tu hwnt. Ond mae yna sawl cymeriad diddorol. Fysa ti fodlon darllen pwt bach i ni gael blas falle ar un o'r cymeriadau eraill? Ie, mae yna dri math o sgwennu mewn ffordd, a dyna'r jigsaw, oedd yn bendant ddim yn gweithio am flynyddoedd. Mae'r sgwennu eitha rhyfedd yna gan Henry, sydd yn sgwennu ac yn rhyw llif i ymwybod e. Mae yna ddarnau o hynny drwy'r nofel. A wedyn mae yna ddarnau narratif mwy traddodiadol erbyn hyn, sydd gobeithio yn dod â'r cyfan at ei gilydd. A dyna un o'r hein, felly mae Sean, Sean yw'r prif gymeriad yn y thebyg, a mae Sean yn ddyn yn ei 30au, cynnar, wel, ar droi'n 30, a mae ei fam mewn cartre gofal. Ac mae ei fam, a mae hyn yn mynd nôl at dir cyffredin iawn i fi yn y blynyddoedd diwetha, mae ei fam yn byw gyda dimensia. A un o themau neu un o bachyn y nofel yw bod Sean yn meddwl bod e'n colli nabod ar ei fam, ond yn dod i weld bod e wir ddim wedi nabod hi o gwbl drwy bywyd. A mae Sean wedi byw gyda'i fam eriod. Fe a'i fam dim ond wy dau sydd wedi bod ers y cychwyn i Sean, a ddim sôn am dad. Ac beth bynnag, mae yn y cartre nawr, a yn y nofel mae e yn darganfod dyddiadur i fam. Dyna'r darn yma. Mae hi wedi bod yn chwilio am y llyfr yma ers dipyn ac yn tynnu'r lle i ddarnau a tynnu'r llyfrau i ar y silffoedd. A wedyn mae Sean yn troi fyny ac yn gweld hi ar ben y ddesg. Mam, beth ydych chi'n neud? Dewch lawr. Pan gyrhyddodd Sean, roedd hi fam yn penglinio ar y ddesg yn trio cyrraedd y silffoedd ucha. Callwch, da chi'n mynd i frifo, mam? A'r Sean ati i'w helpu a'i chael i ddod lawr. Roedd hi'n rhyfregus i ddringo ar ben desgiau, er sôn mae ffaith i bod hi hefyd fwy neu lai yn ddall. Am beth ydych chi'n chwilio? Ia, meddai fam, yn amlwg yn chwilio am air. Am lyfr, dwi'n cymryd? Llyfr, meddai hi. Ia, ond pa un? Da chi wedi tynnu'r rhan fwyaf ohonyn nhw lawr? Drychodd Sean ar y gwely oedd yn llawn llyfrau eto. Gwnaeth le ar y gwely, fel bod modd i'w fam eistedd, a dechreuodd hi fynd trwy'r llyfrau i gyd. Doedd hi ddim yn gallu gweld nhw, meddyliodd Sean, ond roedd hi fam fel petai hi'n teimlo pob llyfr yn ei dro. Nid yn gweld, ond yn teimlo'r cloriau i gyd, fel petai hynny am ddatgelu'r cynnwys. Dechreuodd Sean edrych drwy'r llyfrau hefyd, er nad oedd e'n cofio am beth oedd e'n chwilio. Paris, meddai fam yn sydyn, gan stopio. A mae Sean yn cofio bod hi wedi sôn am y llyfr yma am Baris o'r blaen. A doedd Sean ddim yn ymwybodol am lyfr o Baris, ond wrth edrych ar y silffoedd ucha un, mae Sean yn sydyn yn gweld y llyfr yma. Yng nghanol llyfrau eraill, mae'n gweld 4 llyfr mewn bocs. London, Madrid, Paris, Berlin. Allai Sean ddim credu'r peth. Dwi wedi ffeindio fe, mam. Ond doedd ei fam ddim i weld yn hapus. Ond sbiwch, mae yma mewn bocs y rhai eraill. Cair drws, meddai fam yn sydyn. Mae o ar gau, meddai Sean. Be si? Dyma fo, Paris. Dewch i steth o ffenest, mi ddarllenai chi, mam. Dewch i fo fi am droi Baris. Nid atebodd ei fam wrth i Sean straffadu ar llyfr. Ond dwi'n methu agor o, meddai Sean yn rhwystredig. Dim llyfr, meddai fam, heb iddo ei chlywed. Dwi'm yn dallt, mae'r tudalennau mae'n styc. Ar y tu allan, roedd y llyfr clawr caled yn edrych yn iawn. Ond roedd y tudalennau'n sownd yn ei gilydd. Dwi'm yn dallt, mam. Mae'r llyfr wedi sbwylio. Dwi'n meddwl, i'w agor o, bydd rhaid i mi dorio.
Sesiwn, meddai fam wrtho. Does gen i'm Sesiwn, ac i be? Ond o'r diwedd, gwylodd Sean y bydd ganddo dewis, ond defnyddio'i gryfder i'w rwygo. A dyma'r tudalennau oedd yn amlwg wedi ei glido at ei gilydd yn rhoi, ac agorodd y llyfr. Gydre Sean ddim credu wrth syllu i ganol y llyfr. Yn hudalennau'r llyfr oedd wedi rwygo, roedd na dwll petrial wedi dorri'n daclus. Twll digon mawr i lyfr arall gael ei guddio ynddo. Llyfr ydi o mam, meddai Sean wrth i dynio ganol y llyfr am Baris. Mae'n y lyfr wedi guddio tu fewn i'r llyfr arall. Gwenodd ei fam am eiliad fer. Ond beth ydi o, gofynodd Sean. Fi, meddai hi'n dawel. Edrychodd Sean arni. Fi, meddai hi eto, am y llyfr nodiadau clawr caled coch. So, sori, bach yn hir, ond dyna un digwyddiad bach pwysig yn y llyfr am wni. Dyma'r ei bod y dyddiadur mae'n dod i'r golwg sydd wedi guddio am flynyddodd. A Sean, yn 30 oed, wedi byw dweud fam erioed yn gwybod dim byd am y dyddiadur yma. Mae hi wedi guddio flynyddodd yn ôl tu fewn i'r llyfr arall. Wedyn, mae yna ddarnau o'r dyddiadur wedyn yn does hefyd, yn ogystal â'r sgwennu gwallgo yma gan yr Henry yma yn britho y llyfr. A mae'r defnyddio'r dyddiadur yn dyfais glyfar iawn, achos da ni drwy'r dyddiadur ydyn ni'n dechrau roed y darnau at ei gilydd i weld be ydy'r gyfrinach mae Sean yn ei chuddio, a'r gyfrinach mae Sean isio dod i wybod amdani. Ac mae yna beth sy'n dda i fi am hynna i gyd ydy bod yna drwy'r nofel i gyd, mae yna chydig bach o intrig, mae rhywun yn tywys ni ar hyd y llwybrau'r gyfrinach yma, a da ni yn mynd ar y daith yna i fod isio gwybod efo Sean be di cefndir hyn i gyd. Ac mae hyn yn cael ei ddadlenu erbyn y diwedd gen ti'n dydy? Wel ydy, mae'r rhaid cael rhyw fath o ddatrysiad i bob stori sy'n gwerthu dyn ar y diwedd. Dim wastad y ddatrysiad mae rhywun yn disgwyl. Dwi'n di cael heblaw amdana ti, Mari, sy'n wedi bod yn olygydd ac yn gorfod ar llyfr. A mam a dad, a Leri, wrth gwrs fan hyn. Dwi'n di cael darllenydd neutral eto. Er dy fod ti wedi bod yn hollol ddidiedd, wrth gwrs, Mari. Ond, ti'n bod, yn deud os oedden nhw'n cael ei arwen yn iawn. Dwi'n gwybod, mae'r cydbwysedd rhwng trio cadw fe'n jigsaw sydd yn gadael y darllenydd i ddyfalu ac i beidio gwybod gormod, ond eto rhoi digon. Falle bod fi wedi poeni gormod am hynny ar hyd y daith, ond eto, fel o'n i'n sôn, ar y cychwyn, dau fath o sgwennu oedd yna. Pan sgwennes i stwff yma flynyddodd yn ôl, jyst dechreuais i sgwennu yn yr arddull Henry yma. Y dyn yma oedd yn llawn credigrwydd, ond yn ffili ffeindio'i ffordd. Dechreuais i sgwennu lot o stwff yn ei arddull o, heb wybod lle oedd y stori'n mynd, nid dyma'r ffordd i sgwennu nofel, ni'n siŵr. Wedyn dechreuais i feddwl, wel, beth am Mari, fel mae'n digwydd ymdeim Mari yw enw mam Sean a perthynas yr Henry yma, beth am Mari, dechreuodd hi gadw dyddiadur ar wahân ac yn gyfrinachol. Felly oedd yna ddau berson mewn perthynas oedd yn sgwennu am gyfnod helbilus, stormus, diddorol yn eu hanes nhw ar wahân. Ond beth oedd ddim yn bodoli oedd llais narratif. Ac erbyn hyn, flynyddodd yn ddiweddarach, mae Sean wedi dod i fod, sef mab Mari. A fe, a ni fel darllenydd, fel darllenwyr, sydd yn darllen yr ysgrifennu darniog yma o'r gorffennol. A fe sy'n dod i nabod i orffennol a'i fam am y tro cyntaf wir. A mae hynny'n effeithio yn fawr yno fo. Wrth gwrs, mae yna gymeriad bach arall yn does. Mae yna gymeriad arall sydd ddim o'r gorffennol yn dod i fywyd Sean, Sally. Ac mae'n stori Gary yn hynny o beth. Wel, dyw hynny mae'n rhoi gormod i ffwrdd gobeithio. Fe fydde Sally'n hoffi ddi fod yn stori Gary. Ac bydd rhaid darllen i weld beth sy'n digwydd fanna. Ond, ie. O ti fel fi, Gwion, wedi cael y magu'n yn Ne Cymru ac wedi ymgartrefu ers blynyddoedd lawer yn y Gogledd. Ac mae mi o ti'n defnyddio
dwy dafodiaeth wahanol yn y nofel yma. Hynny di, mae'r fam a'r mab yn siarad mewn ffordd wahanol yn dydi. Ac wrth gwrs mae hyn yn digwydd. Mae'r fam yn yr achos yma yn siarad y fac yn y de. Mae wedi symud rhyw dro fyny i'r gogledd a mae'r mab, sef Sean, y prif gymeriad, yn siarad ac yn ogleddol. A dwi'n siŵr, wneud hwnna apelio at lawer o bobl bod na amrywies o dafodiaethoedd yn y nofel, mae'n neud hi'n fwy hygyrch falle o ran apel i ddarllenwyr. Oedd hwnna rhywbeth bwriadol gen ti i bod y fam a'r mab yn siarad tafodiaeth neu acenion gwahanol? Eto, dwi ddim yn siŵr o lle ddath e. Felly, sylwys ti, nes i ddarllen yn wael fyna, nes i ddeud ia wrth ddarllen deilog y fam, ond ia sydd wedi sgwennu fan hyn. Dwi'n gwybod, fel ti'n gweud, mae Cymru yn gymysg ac i ni, i gyd yn gymysg a sain siŵr pa cyn sydd gyda fi nawr weithiau. Doedd e ddim yn ymwybodol i fi gofio ar y dechrau, fe ddechreuais i sgwennu y darnau am y dyn yma sy'n byw yn ei feddwl ei hun, a dyn yma sy'n rhyfeddol o debyg i fi, a ddechreuais i sgwennu'r rheina yn eitha ffurfiol, dafodiaethol, os yw'n ei syniad ar y cychwyn, ac yn eitha barddonol. A wedyn, wrth wneud y dyddiadur, oedd Mari yn berson o'r de, dwi'm yn gwybod, felly achos mae'r dyddiadur yn eitha tafodieithol beth bynnag. Mae'n dechrau fi weithiau, mae'r narratif yn eitha gogleddol weithiau. Ac os nid yn llais i yw'r narratif, llais nofel yw i, ond mae hwnna'n codi ofal yn ei weithiau, ddim yn bod, ond wedi bod yn byw yn y gogledd yn hirach na fi sydd yn y de nawr, ond doedd e ddim yn ymwybodol, mae wedi troi allan felly. Mae yna rhyw elfen neu rhyw awgrym i mi oherwydd bod yr fam wedi symud o'r de'r gogledd, bod hi wedi dianc o'i gorffennol. Mae rhywsyd yn clymu'n hyfryd efo'r hyn da ni'n dod i ddysgu am ei chefndir hyn dydi. A'r teitl, Gwion, Adnabod, mae yna sawl math o adnabod o fewn y nofel yn does? Oes, doedd na ddim teitl. Fel yna goedd yna nofel am blynyddoedd, doedd na ddim teitl. Naw mis a mwy, a gweud y gwir, oedd y teitl gwreiddiol. Gwreiddiol un, a felly sydd yn syni o edrych ar y clawr, mae rhywun yn meddwl am 9 mis, a mae unrhyw un sydd wedi cael plant, neu yn gwybod rhywbeth am hynny, yn gwybod taw 9 mis, mae bab yn cael ei gario yn y groth. Wedyn mae'r cario yma yn amlwg yn thema bwysig, ond ie, dwi'm yn cofio lle ddoth adnabod nawr, Mari, felly bod ti'n cofio, ond yn y misod diwetha, yn y 6 mis diwetha, ddoth y teitlu hunan, wrth bod na rhyw fath o un, does na ddim thema, bod na un llunin yn dod yn fwy amlwg, sef y syniad mae i ba raddau ni'n nabod neb yn iawn. I ba raddau ni'n nabod y bobl agosa ata ni yn iawn. Ein partneriaid, ein cariadon, ein rhieni, ein plant yn i'w. Mae'n drama am y byd, mae'n nofel, Freudian slip, mae'n nofel am y byd mewnol, fel mae rhan fwyaf, neu nifer hyleth o nofelau modern, a'r byd mewnol yna, falle, i ni'n meddwl sydd yn real, a mae'n real i ni, ond dyn ni'n mynd hollol siŵr o fyd mewnol pobl eraill. Falle nid mewn ffordd mor eithafol, a sy'n dod yn amlwg i Sean am ei fam. Ond mae'n wir yn bawb i raddau, felly dyna oedd y teitl yn y diwedd. Mae'na bob math o'r nabod o edrych ar y clawr, mae'na hynny yw. Mae rhywun yn mynd i ddod i adnabod babi yma sydd yn y groth. Mae Henry yn smocio i sigaret creadigol ac yn meddwl bod e'n dod i adnabod rhywbeth am y byd. Mae gwahanol lefelau o adnabod oes. Be am un darlleniad bach arall, Gwion, i ni gael blas bach ychwanegol o'r nofel hyfryd yma? Iawn. Wel, na i ddim darllen darn o'r dyddiadau, fi'n gwybod o'n i wedi meddwl falle wneud, ond mae hwn yn darn eto am Sean. Felly, dwi'n ddal cymeriad Sean, fe yw y prif gymeriad. Mae Sean yn anhapus, a mae Sean yn... Cyn bod y dyddiadur yn dod i'r fei, cyn bod e'n dod i ddysgu am ysgwennu mae gan Henry, mae Sean wedi stryglo'n ofnadw gyda gweld i fam ym i mewn i'r cartre. Mae wedi byw i fam. Perthynas eitha, dim anaturiol iawn, ond dwi ddim wedi cymysgu y pobl eraill wir. Mae nhw wedi byw yn eitha ynysig, ac mae wedi nyrso i fam am y blynyddoedd ola, yn rhy hir mae'n siŵr, nes ffeindio bod e methu dygymod i mwy. Stori rhy gyffredin. Ond
dringo oedd un o'r pethau oedd yn cael Sean allan o'i hunan ac allan o'r tŷ. Mae'n y cyfnod i fam yn sal, a nawr bod e yn byw ar ben ei hunan. A mae'n dal i fynd i ddringo ar wal ddringo, ar gyrion tre, tebyg iawn i Gaernarfon, sy'n ni'n teud. Ac yn y cyfnod yma, ar ddechrau'r nofel, mae Sean yn cael pyliau o wneud pethau chydig bach yn risgu. A dyma un o'r hynna. A falle bod hynny yn datgelu bod ei feddwl e ddim yn lle da iawn. A'i wrth ringo yr oedd Sean wedi dechrau cymryd ambell i risg? Dechrau chwarae i gemau peryglus. Wrth yr o'r cartre yn ôl am y tŷ, pasiodd y ganolfan dringo ar gyrion y dre. Heblaw am gerdded y mynyddoedd ei hunain, dringo ar wal oedd un o'r pethau prin a wnau drio ymlacio. Pan arferai ofalu am ei fam pan oedd ei adre, byddai awr ar y wal yn hanfodol i'w gadw'n gall. Roedd yn dringwr profiadol a chri, ond roedd Sean, fel pawb arall, yn bachu ei hun i raff ar y waliau uchaf. O achos natur y rhaffau arbennig oedd yno, roedd hi'n bosib dringo ar eich pen eich hun ar raff. Roedd gallu dringo heb bartner yn berffaith i Sean, a oedd fel arfer yn hapusach ei gwmni ei hun. Rai misoedd yn ôl cafodd syniad. Roedd hi'n hwyr yn y nos a Sean wedi bod wrthi ar wal uchel yn y gornel bella. Wedi edrych o'i gwmpas a gweld bod yr unig ddau oedd yno o hyd yn rhy brysur i boeni amdano. Fe dynodd y clip oedd yn sownd yn ei harnes a chychwyn ar ddringo'r wal. Aeth i fyny mor hawdd ag y byddai o hyd, i fyny ac i fyny yn wirion o uchel, o styried nid oedd yna raff am ei ganol. Nes y calliodd o'r diwedd, wrth feddwl fod rhaid dringo i lawr. Roedd hyn yn anoddach o lawer na dringo i fyny, ac yn rhywbeth na byddai'n gorfod i wneud fel arfer gan fod yr haff yn ei ollwng i lawr. Ond oedd na ddim haff, ac roedd Sean ar y wal fetre i fyny. O syrthio, byddai'n siŵr o frifo yn ofnadwy neu waith. Wedi chwysu a chrynu a chael digon o fraw, teimlodd ei draed ar y ddear yn saff. Roedd neb wedi sylwi, ac fe deimlau'n beth da. Diolchodd ei fod yn fyw, beth bynnag. Dyna Sean. Diolch ti. Mae Sean yn rhyw gymeriad sydd yn rhyw frwydref o fo'i hun dipyn yn dydi. Ti'n bod yma, mae unigrwydd dwi'n teimlo'n yn llemaeth a canolog drwy'r nofel. Ond da ni wedi cael drwy'r clip a'r ddau ddarlleniad ti wedi roi drwy'n, da ni wedi cael blas o'r gwahanol arddulliau da ni wedi rhyw gyffwrdd â nhw, y dyddiadur, y bardd yn ceisio barddoni a'r elfen narratif. A wrth gwrs, i fynd nôl at y teitl a falle'r prif thema, sef Adnabod, mae honno'n thema ti wedi cyffwrdd â hi sawl tro, ond y gerdd trwy ddrych na ennill y goron i ti, a hefyd yn fwy diweddar fel rhan o gyfres cerddi amgen y Steddfod, trwy sgrin, a mae hon, mae'n wirioneddol hyfryd, i bod bynnag sydd allan yma'n gwrando arnyn gwylio rŵan, os gewch chi gyfle, nid yn unig yw rando ar trwy sgrin, ond yw gwylio hi hefyd, achos mae'n gyfuniad o grefft y bardd a'r gwneithurwr ffilmiau fan hyn, trwy sgrin, cerdd rydd, am y cyfnod caes. Lle rwyt ti'n sôn, Gwion, am drio adnabod yn gilydd drwy sgrin yn hytrach na wyneb yn wyneb, sef yn debyg iawn i beth ni'n gwneud ar hyn o bryd, yn dydi. A dwi'n hoffi hwn lle ti'n deud, rhoi cwtch mawr gwag i awyr iach. Mae hwnna'n hyfryd. Ond wrth gwrs, dydy'r math yma sgyrsiau da ni'n gael efo'n gilydd drwy'r cyfrwng yma, ddim cweit cystal â'r real thing yna chdi. Ti hefyd yn deud, nid yw gweld wynebau yr un peth ag adnabod, ond mae yna obaith a phrofiadau newydd hefyd. Be ddech chi'n olygu, dwi'n gwybod dwi'n mynd allu'r bach y tangent one, ond swn i'n licio gwybod be ydy'r profiadau newydd hynny o ddech chi'n cyfeirio atyn nhw fanna? Wel, fi'n credu hynny yw, fel o'n i'n cyfeirio ar y dechrau yn y cyfnod yma, mi wedi treulio, a ni, a Leri, mi wedi treulio mwy o amser gyda'r plant. Ac amser da, nag i ni fel arfer yn wneud falle, mae bywyd mor wallgo, brysur gallu bod ar ôl ysgol, a mae'n mynd i rygbi, mynd i peldroed, mynd i wers hyn a'r llall, a mae rhywun yn meddwl, hynny yw, ni gyda'r plant, a ni'n gyrru nhw bob man, ond da ni wedi cerdded, da ni wedi wneud pethau, da ni wedi treulio amser yn gwneud y ffilmio yma. Eto, oedd Noah oedd yn ffilmio hwnna, a Leri Drian oedd yn bod yn actores neu'n fodel neu beth bydd yw'r gair yn wrthrych i'r gerdd yna. Do'n i erioed
oedd hi'n wych os gael doriad o ddaws di, oedd hi'n berffaith. Ac oedd eto oedd elfen o hynny, oedd hynny yw, ni Leri oedd y berson yn y gerdd beth bynnag mewn ffordd, ynde. Ond dwi'n mynd i wneud i mynd fyrra o blaen, so bydde, heb sôn am bobl yn gweld y gerdd fideo, ond dim ots am hynny, ond oedd e'n brofiad gwych i ni i wneud e, ni wedi cael gymaint o hwyl yn wneud pethau fel yna. Mae Adnabod, hynny yw, yn y nofel, does ddim Adnabod trwy sgrin, ond dyw'r cymeriad yn y nofel ddim yn nabod i gilydd mewn gwirionedd. Hynny yw, er bod y gerdd fach yna yn sôn am sut ni methu hynny, rhyw cwtio awyr iach, ni yn colli'r cyffyrddiad yma, dili, wrth gwrs yn bod ni. Ond wedi gweud hynna, mae modd cyffwrdd y peidio Adnabod hefyd yn does. Mae modd treulio oes gyda pobl a ddim Adnabod yn iawn. Mae'r cyfnod yma, fi'n credu wedi, mae'n sicr wedi alaf i feddwl am ydyn ni eisiau mynd nôl i'r bywyd prysur, ydyn ni eisiau mynd nôl i'r bywyd lle ni'n meddwl am beth sydd i ddod yn hytrach na meddwl am nawr. Ac mae Sean yn gymeriad sydd yn dieddol o fyw yn y gorffennol a meddwl am pwy oedd ei dad, pam bod hyn wedi digwydd, ac yn cael ei'n anodd i fyw yn y presennol. A mae'r cyfnod yma wedi'n gorfodi ni wneud. Dwi ddim wedi bod yn gredigol iawn, hynny yw, y cerddi bach fideo yma, ond heblaw am hynny, dwi ddim wedi teimlo fel sgwennu, so sy'n byd yn newydd fyna, Mari. Ond, na, o leia gorffennes i'r nofel cyn y lockdown, mae'n rhaid yn hollol yn onest, sy'n credu byddwn ni wedi gallu sgwennu yn y cyfnod yma. O fod adres, sy'n gwybod i ti, fwy disgybledig a falle mae'r plant bach yn hun, dwi'n mynd gwybod. Ond, ti'n mo, dwi'n mynd gweld i'n sgwennu. Ti'n mynd i gofyn y cwestiwn beth nesaf, ond dwi'n mynd gweld i'n sgwennu nofel all. Mae hwnna'n drist. A sori, Gwion, ond nonsens ydy'r ffaith bod ti ddim yn greadigol. Mae'r holl bethau bod ti wedi cynhyrchu yn ystod y lockdown, mae'n brawd bod chdi'n berson hynod o greadigol. Ond i fynd yn ôl at y busnes, a mi nawn ni ddechrau dod ar sgwrs i fwcwl, ond mae, ti'n gwybod, yn y cyfnod clo yma, yn arbennig wrth feddwl am y nofel yma, achos mae dementia yn rhan o'r stori, wrth gwrs, yn y cyfnod clo yma, mae rhywun yn meddwl am er enghraifft, y bobl oedd ti yn mynd i weithio ac yn barddoni efo nhw yn y cartrefi gofal. Iddyn nhw, mae'r cyfnod yma ag yw perthnasau nhw wrth gwrs yn methu cael yr cyffyrddiad yna, ond gweld ei gilydd drwy ffenast felly. Mae'n siŵr o fod wedi bod yn gyfnod anodd tu hwnt. Ac dyna dwi eisiau gofyn i chdi, Gwion, efo dementia, achos mae'r pwnc yma wedi cydio mewn sawl awdur, dydy. Dwi'n gwybod os welis di un o sesiwn i'r gweisg, os dwytho ni wsos cynt efo Betty George a Mared Lewis, oedd yn hynod o ddiddorol. Ac mi es i archebu llyfr Mared gemau yn syth ar ôl y sesiwn honno, fel dwi'n gobeithio gwneud pobl efo Adnabod. Pam wyt ti'n meddwl, ond dwi'n dwi'n llichio hwn at ychydig rwan cyn bod ni'n cloi, ond pam wyt ti'n meddwl bod dementia'n cydio gymaint mewn awduron dyddi yma? Dwi ddim yn hollol siŵr, ond yn credu yn rhannol achos bod dementia ar hyn sy'n digwydd i berson yn byw o dementia yn mynd at wraidd pwy ydyn ni, a bod sgwennu gymaint i wneud â hynny hefyd. Mae yna gant a mil o'r symer pan bod pobl yn sgwennu, mae'n siŵr, ond fel gyda'r nofel yma, sôn am adnabod, ni yn ysgrifennu raddau er mwyn nabod yn hunain, trio deall yn hunain, trio deall y byd. A hefyd fi'n credu i drio dygymod gyda byrhoedledd y byd a bywyd yn y pen draw. A falle bod dementia yn amlwg achos bod yn ymwneud â hynny mor greiddiol yn benthyg i hunain. I sgwenwyr ac i feirdd. Mae iaith person yn byw gyda dementia wrth gwrs yn unigryw, yn drawiadol, yn cynnig posibiliadau. Hynny yw, ar y lefel bron technegol yna, i fi'n bersonol, mi oedd treulio cyfnod yn barddoni gyda pobl yn byw o dementia jyst yn ysbrydoliaeth. Fe nath ei danio yn ffydd i eto mewn sgwennu, mewn gwirionedd, a falle am gyfnod rhoi rheswm i fi sgwennu eto.
Ond mae'n bwnc, anyway, mae yna lot o sgwynia, a falle jyst i ti'n ymwybodol wrth i ni drafod y clawr ac ati, fi ysgu chydig bach yn ofalus gan feddwl, mae yna lot o stwff wedi sgwynu am dimensia, a mae eisiau mwy. Ond o'n i'n ymwybodol hefyd bod y nofel yma am bethau eraill, ond a bod yn hollol onest, heb y profiad ges i eto am Bryn Seiont, chydig flynyddoedd yn ôl, basen ni ddim wedi ffeindio ffordd o fwrw ymlaen gyda'r nofel. Hynny yw, meddwl am gymeriad sydd yn colli atgofion, colli'r cof, a'i mab yn colli nabod arni hi, nath roi rhyw fath o allwedd i fi eto i feddwl, wel, falle bod ffordd fan hyn i ddod ar sgwennu mae'r gorffennol i mewn i'r nofel. Falle mae dyma'r ffordd i ni feddwl am adnabod, a rhywun yn colli nabod ar berson sydd yn byw o dimensia, ond yn gweld bod e heb nabod hi erioed mewn gwirionedd, yn sgil darganfod i gorffennol i. Felly mae dimensia gyda ni, a fi'n credu bod e'n hanfodol, a mae Mari wedi sgwennu llyfr arbennig am hynny. A wedi clywed yn barod eto am lyfr arall, felly bydd na lyfrau am y cyfnod yma, na beth sy'n mynd i fod nesaf, ynde? Ond sy'n iawn, mae'n gyfnod ofnadw anodd i bobl sydd yn barod yn cael ei anodd i gyfathrebu. Mae yna rhywbeth yn hyfryd am y ffaith bod, ti'n bod y brofiad di o fynd i weithio barddoni efo pobl a dementia, bod y bobl yma sydd eu hatgofion wedi cloi mewn ffordd, wedi agor y drws i chdi o ran dy greadigrwydd di. A dwi'n gwybod, Gwion, bod ti wedi gofyn i fi beidio gofyn be nesa, ond allai ddim credu bod na ddim rhywbeth arall ar y gorwel cyn bo hir, falle bod ti'n gwybod beidio rŵan, ond sut wyt ti'n gweld yr flwyddyn y ddwy nesa o dy flaen di o ran dy greadigrwydd di, ym mhob cyfrwng wyt ti'n gweithio ynddyn nhw? Fe ddylsyn ni ganolbwyntio ar reid un peth iawn. Gwyliau dros yr haf, ac yna wy'n gweithio ar gyfres, wy'n cydweithio efo ffrind i fi ar gyfres gomedi drama. Does dim sicr bod dim byd yn mynd i ddod ohono fe, ond mae hynny'n cadw ni yn ddiddan eto. Mae e'n wendid ac yn gryfder, a gallai ddim newid sut ydw i, wy'n dilyn yn rhwy'n y gwyd y gwir, a mae hynny'n rhwystredig iawn weithiau i bobl agos atai, fi'n siŵr. Fi'n hynod o ffodus bod Eleri a Mynedgar ac yr athrawes arbennig a chydwybodol sydd yn a job lot fwy synhwyrol na beth dwi'n neud. Ond hynny yw, mae'n fraint cael sgwennu, mae'n fraint cael neud y pethau gwahanol yma. Ond weithiau dwi'n teimlo fyddai'n dda tasau fi yn bodloni ac yn gwneud un math o beth. Dwi'n gobeithio wneud i ddim newid o gwbl, Gwion, a dwi'n siŵr bod Leri a'r hogiau yn prowd iawn. Ond achdi, tasa hon yn lansiad go iawn, mi fysa nhw yn yr hes ffrynt, dwi'n siŵr, yn gwirionni ar dy gamp di. Felly llongyfarchiadau gwresog i ti ar gyhoeddi yr nofel fach hon. Mynwch gopi, chi sydd allan y fanna'n gwrando neu'n gwylio. A bob hwyl i ti, Gwion, efo'r holl brosiectau gwahanol yma sydd gen ti ar y gweill. A gobeithio wela ni'n gilydd cyn bo hir, nid drwy'r sgrin a drwy ddrych, ond wyneb yn wyneb, ac peth cyntaf fyddai'n gofyn ti'n neud fydd taro dylofnod ar hon. Mae di bo'n blesau. Diolch yn fawr ti, Gwion. Diolch i ti, Mari. Diolch yn fawr.